Awal tura i Mass Ḥasan Ḥelwan, yellan. Tanemmirt i wid i ɣ-ittṛebbin takatut. Neḥwaǧ ad tqewwi, ad timɣur cwiṭ, i wakken ad naf s wacu ad neltaqer ugar medden. Takatut, d ismawen-nni yakk ad nessemlil deg wallaɣ-nneɣ, imi nihni ɣ-imlan iberdan, imi nihni i ɣ-yemmalen iberdan, am akken yis-sen i nettwali s anga ara. Ma yella ur nesɛi ara ismawen-nni, ma ur nesɛi ara ugar n ixedmen, ur neẓri s ara nteddu. Sin akin, tebɛen ameslay ass-a ɣef Dda Lmulud. Tazwara, Dda Lmulud, mačči, yenna-k, yenna-t-id Amal Ben Selman, Amal Ben Kenzi, c'est un précurseur. Win d-inejren abrid, win yettruẓun asalu. Yerẓa asalu, mačči yiwen usalu i yerẓa. Imi leqdic i d-yewwi, ladɣa i tesnilest, la linguistique. Ayen i d-yewwi di tesnilest, ayen i d-yerra. D netta yes, lemmer mačči d netta, ass-agi ur nettmeslay ara akka taqbaylit, deg umkan-agi ideg nella. Imi qbel akkenni, ssaɣen-aɣ tannumi, win yeɣran cwiṭ, ihedder akken nniḍen. Ihedder s tefransist. Nnan-ak tecbeḥ. Armi d-iwweḍ Dda Lmulud, Dda Lmulud ixdem i wegini kan annect, annect, annect ilat. Iruḥ ar trumit, yeɣra-d tarumit, yessen tarumit, yesɣer tarumit, yuɣal-d armi d teqbaylit wexxer. Asmi d-yuɣal ar teqbaylit, yufa di le diagnostic-nni i yexdem ass amezwaru, asmi d-yekka ɣer timetti-nneɣ, di la société berbère, i d-yura asmi yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is. Le diagnostic-nni d-yexdem, ayen akken ixuṣṣen, ayen akken iwala, yuɣ-aneɣ, ayen i d aɣ-yuɣen, yenna-k rǧu tura, yella win izmer ad t-id-nerr. Amek ara t-id-nerr? Nruḥ, ini-k, nniɣ-awen yebda-d si mbaɛid, yebda-d si 37, ad t-id-naf di tebrat i Uzwaw. Akken ma tellam dagi d Izwawen, akken ma tellam. Yeqqar-ak i kečč ay Azwaw d tezyiwin-ik. Tabrat-nni i d-yura i Uzwaw, ma yella ur tt-teɣrim ara ay imecṭaḥ, ay imecṭaḥ, ma yella ur tt-teɣrim ara, d kenwi umi tt-id-yura. Yura-yawen-d tabrat. Ruḥet ad tnadim di Poème kabyle ancien, di tezwart-ines. Anga deg yeqqar ay tura, awer d awen-ig Rebbi am tseklum bla iẓuran. Aseklu ma yella ur yesɛi ara iẓuran, ini-ak tazwara zegzaw i yiferr-is, tamecwart ad yecli wa d iḍar, ur sɛiḍ acu ad d-iqqim deg-s, ma yella ur sɛin ara iẓuran. Ini-k n Dda Lmulud, nniɣ-awen yebda-t-id tazwara yesɛa isem, s wayen yexdem, sin nni-ak isem ad nuɣal ar teqbaylit. Taqbaylit, taqbaylit, tamaziɣt, axaṭer nekk ɣur-i ma d-nini tamaziɣt, aṭas i t-id-ǧǧan akka, am akken ad mqabalen, am akken mxallafen, ala, nekk taqbaylit-iw isem-is tamaziɣt, neɣ tamaziɣt-iw isem-is taqbaylit. Ur sɛiḍ acu n umgarad yellan gar-asent. Nniɣ-awen sin akin netta, mi d as-ida taqbaylit, amek akkenni, acu lḥal ideg tella, amek i nezmer ad tt-id-nerr am nettat am tiyaḍ, xersum am nettat am tiyaḍ. Ini-ak tazwara, aɣbel-agi i f-d-imeslay Mass Kenzi, aɣbel-agi n timawit. Timawit telha. Timawit tessidir. Timawit tessedduy. Timawit, d nettat i yeǧǧaǧan amɣar ad imeslay i umeẓyan, d nettat i yeǧǧaǧan timɣarin sḥefḍent timecṭaḥ timucuha. Lameɛna timawit, am akken tesseḥfaḍ, i tfetti cwiṭ cwiṭ. Yal yiwen, illa wayen ay iruḥen ad tettun medden, illa yiwen ad d-isnulfu aḍris-nni amenzu, ayen akkenni i seg i d-zwaren ass amezwaru, mačči d win ay yeqqimen. Ad ilḥu, ɣellin-as kra n wawalen deg ubrid, arma tikwal d lxeyr-is kan ad d-iqqimen. I wakken ad d-iqqim wayen nnan medden d wayen akkenni i d-snulfan medden, i wakken ad d-iqqim ilaq ad t-yaru. Ma akken ad t-yaru, ilaq ad naru. Nniɣ-awen ad nawi ayen d-yewwi ɣef i tesnilest. Tira, ayen umi neqqar ass-agi tamɛemrit, ɣas ma yella la dynamique, aseddu-nni tseddu ar zdat, ur yezmir ara yiwet talɣa ad teqqim kan akken tella, yufa-tt-id akken ilaq akken ad teqqim. Ala, Lemmer akken ad teqqim, talli yeǧǧa-tt-id Boulifa, yeǧǧa-tt-id Ben Sdira, ɣer Boulifa, ɣer Belaïd At Ɛli, talli teqqim akkenni, ayen ad tt-ibeddel netta. Teddu ɣer zdat, tameslayt tleḥḥu, tettnerni, tettbeddil, tettseggim. Sin akin si tira akkin, isselmed tira, isselmed tira di tesdawit, isselmed tira, mbeɛd sin akin rregmat tameqqrant i d-qqaren si zik, qqaren-ak: "A weddi, tameslayt-agi-nwen, waqila d sexxer kan." Nnan-ak ula d tajerrumt ur tesɛi ara. S taɛrabt qqaren-as ur tesɛi ara lqawaɛid. Am akken tzemreḍ ad temmeslayeḍ, ma yella ur tesɛiḍ ara tajerrumt. Yal tikkelt ideg ɛyareḍ yiwen ad iseɣti wayeḍ, ad s-yini mačči akken i qqaren medden. Ata wamek qqaren, tajerrumt i d-ismektay. D acu i d win umi qqaren la grammaire implicite, tella la grammaire explicite. Illa wanda ad tesfehmeḍ acuɣer akkagi, illa wanda ad k-sfehmeɣ kan amek i ilaq ad d-tiniḍ, mačči akkagi, ata wamek qqaren medden. Mais c'est une leçon de grammaire, tamsirt n tjerrumt. Awen-iqqar ihi mi tajerrumt i ulac, rǧaw ad naru tajerrumt-agi. Yura-tt-id. Sin akint, i wakken ad yeddu d lweqt, nnan-ak, nnan-as kra ineɣmasen, ladɣa n ṛṛadyu tis snat, ladɣa Dda Buxalfa, nebder-d izagra-s ṛṛeḥma ass n wass-a, Dda Buxalfa Baca, yellan iqqar-d lexbarat di ṛṛadyu tis snat, nnan-as a Dda Lmulud, ma neqqar akka lexbarat s tmaziɣt, neɣ s teqbaylit, nettaf-d iman-nneɣ waqila, ya Ṛebbi ma d-iddu cwiṭ la conjonction de coordination-nni, ad ddu s teqbaylit, uma ayen nniḍen akk, ma mačči d taɛrabt d taṛumit. Netta d inelmaden i llan yid-s ass-nni, uran-d amawal n tmaziɣt tatrart, le dictionnaire du berbère moderne. Xaṭer tameslayt, am yal tameslayt, tameslayt iqqimen acḥal n leqrun ddaw uqecwal. Iwakken ur tẓerr ara tafat, neɣ iwakken ur tettẓerr ara tafat. Asmi ara s-tekkseḍ aɣummu-nni, aṭas i tt-ixuṣṣen, akken yebɣu yili. Aṭas i tt-ixuṣṣen, axaṭer ur ddan d lweqt. Axaṭer nuɣ tannumi, nniɣ-awen ma yella nehḍer ɣef tmussni, ɣef tussna s umata, ilaq ad nehḍer s tṛumit, ma yella nehḍer ɣef ddin, ilaq ad nehḍer s taɛrabt. Sin akin deg wacu ur d-teqqim nettat? Deg wacu ur d-teqqim teqbaylit-nni? Donc, ayen akken akk tt-ixuṣṣen, ilaq-as ad d-yennulfu. Ass-agi llan wid yeqqaren, bezzaf, bezzaf i tesnulfuyem waqila. Qqaren, mi qqaren waqila tameslayt-agi ad tt-tawim akkagi, waqila uɣalen imawlan ur fehhmen ara acu d-qqaren warrac-nsen, neɣ arrac ur fehmen ara acu d-qqaren imawlan. Acuɣer d-qqaren ara akkagi ɣef tefransist ideg d-kecmen 200 n wawalen imaynuten yal aseggas? Tamaziɣt akk ara tjemɛeḍ akk ayen akka neqqar akkagi, d ayen umi neqqar les néologismes-agi, awalen-agi imaynuten, ahat ur ttawḍen ara 200. Yakk. Ama d amawal aɣurbiz, ama d wigi nessexdam di tɣamsa, ama d wigi nessexdam yal ass. Lameɛna ma yella s wayen nniḍen, wicqa, ma yella d nekni, ad tuɣal d tameslayt nniḍen, axaṭer ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ ɣef tmeslayt ma ur d-tewwiḍ ara awalen ijdiden. Axaṭer neḥtaǧ, i wakken tameslayt-nni ad teddu tura, teḥtaǧ awalen-nni. Nniɣ-awen yella umawal-agi n tmaziɣt tatrart, sin akin ma nuɣal kan ar lebni n umawal-nni, amek i t-yebna, ansi d-yugem, amek i d-yewwi awalen-nni, armi axaṭer ayen akk ixuṣṣen di temnaḍt-nni, di temnaḍt nniḍen, nniɣ-awen kma d-nini tamaziɣt, ɣas ma d yiwet d aṭas, elle est une et pluriel. Am yal tameslayt, ha? Xaṭer wagi daɣen, nniɣ ad nuɣal arma d awalen amek qqaren akken, ad k-inin, kenwi ilaq tazwara ad temsefhamem wagar-awen, mačči akken qqaren dagi qqaren dahi, s tidet, mačči akken qqaren dagi qqaren dahi. I di tutlayin nniḍen, akken qqaren dagi qqaren dahi. I tefransist, ad nuɣal arma d tafransist-nni. Mačči akken qqaren dagi qqaren anga nniḍen. Tella tefransist uɣerbaz. Tella tefransist ifellaḥen. Tella tefransist n Paris, tella tin n Marseille. Tella tefransist n Paris, tella tin n Québec. Tella tin n la Suisse. Lameɛna ur d-nnin ara tid akk mxallafent, neɣ kul yiwen ad yesɣer kan ayla-s. Xaṭi, tella tefransist, sin akin d abeqqal-nni, sin akin ad berqeɣ, lḥu. Lameɛna ilaq ad nniɣ umawal-nni, Amawal-nni si daki, cwiṭ si tumẓabt, cwiṭ si tmaheɣt, cwiṭ si tcawit. Awal-agi neqqar tutlayt tacawit, ad utlayeɣ, i qqaren icawiyen. Qqen ad hedreɣ, qqen ad mmeslayeɣ. Si daki cwiṭ sya, cwiṭ sya, cwiṭ sya, i wakken ad nɛawed lebni i wayen akken iruḥ. Lameɛna ahat ma tzemreḍ, ma tewwiḍ tira, tewwiḍ tajerrumt, tewwiḍ-d amawal, mačči d tin n tutlayt. Tutlayt mačči d awalen kan. Tutlayt d lebni, d aḍris yebnan, d taɣessa. La structure. Tinna d lwert. Yella uxdim, c'est des modèles. Ata wamek xedmen imezwura. Ata wamek ttebnan imezwura. Ma d-ddmem di yal tutlayt ad teslemdeḍ, ttuɣalen medden alma d iḍrisen yettwarun qbel akkenni. Ad nezwir si dakken c'est poème kabyle ancien. Ayen yellan ass-nni, nuɣal alma d timawit, xaṭer timawit tira, ass-nni, tallit-ines netta, deg iseggasen n 80, asmi yebda da yettaru, deg iseggasen n 60, asmi yebda d-ijemmeɛ isefra n Si Mḥend U Mḥend, lweqt-nni mačči aṭas i yecfan ɣef yiḍrisen iqdimen. Ma yella ass-nni ur cfin ara fell-asen. Lemmer d qqimen akken, tali tura mačči kan azgen ay iruḥen seg-sen, tali wis ma yella teqqim-d rriḥa-nsen ass-agi. Donc ilaq ad t-naru. Yura-d ayen akken i d-yufa. Ayen akken i d-yelḥeq netta yura-t-id, i wakken am akken ad twaliḍ, teqqers-ak lḥila, ineqqel wayen yellan deg-s, ɣiwel muqel ma yella wayen ara tjebreḍ, ma yella tmuqel acu ara d-trewleḍ, acu ara d-tessemnaḍ seg wayen akken ay yettruḥu. Sin akkin, poème kabyle ancien, les isefra n Si Muḥend, ar taggara, ixtem-itt s yenna-yas Ccix Muḥend. Ah, ur tettu ara ahli ineggura. Ahli ineggura, ibda-t-id Mass Kenzi. Belli mačči tamurt n Leqbayel kan, ma nemmeslay ɣef Tmazɣa, mačči dagi kan ɣur-neɣ, ad truḥeḍ ladɣa netta, yettader-d, yeqqar-ak si Siwa, arma d Tigzirin Tiknariyin, netta Dda Lmulud, di Écrits et paroles, tafem iḍrisen i d-yettmeslay, amek tamaziɣt truḥ akk annect-agi, teṭṭef annect-agi n tmurt, ur tezmir ara ad teqqim d yiwet, imi yal tamnaḍt amek i tessawal. Sin akin, ad nuɣal, nniɣ-awen mi d-ijmeɛ akk iḍrisen-nni, am akken ad nini ayen akk anga yella uselmad, ayen akk yeḥdaǧ uselmad, nniɣ-awen d tira, tajerrumt, d amawal, d aḍris, yewwi-yas-t-id. Yeqqim-d uselmad, yenna-ak ḍmeɛeɣ. Yenna-ak ḍmeɛeɣ ahaqel ad d-yas wass ideg ad tt-slemden medden. Ass-agi sselmaden-tt, targit-is teffeɣ. Targit-is teffeɣ, imi aql-aɣ ass-agi da nettmeslay fell-as, u mazal wigad ay yemmeslay fell-as sya ɣer sdat. Sin ad nuɣal alma d tajmaɛit-nni. Tajmaɛit-nni, kkseɣ-d kan yiwet n tefyirt akken tamecṭuḥt, anga d as-iqqar tura kfant tejmuyaɛ. Ad nuɣal nɛawed alma d aḍris-nni, tabrat i Muḥend Azwaw d tezyiwin-is. Anga d as-iqqar tura kfant tejmuyaɛ. Yemmut umusnaw aneggaru. Da nenṭel yid-s tamusni, amusnaw nenṭel-it. Meɛna d acu d amusnaw? Xaṭer nuɣal s ayen d-yenna netta, yenna-k tella la culture savante et la culture vécue. Tella tussna-nni deg yedlisen, tinna n tɣuri, tinna ttawin medden si tutlayin nniḍen, si tɣermiwin nniḍen, tella tussna n tɣerma-inek. Rnu tannumi neqqar nekkni win ur neɣri ara, neqqar ur nessin ara. Ala, yella umgarad, annect-ilat, gar win ur nessin ara d win ur neɣri ara. S trumit qqaren l'analphabète, win ur nessin ara ad iheǧǧi leḥruf, qqaren ma nuɣal lehdur-nni deg yimɣaren-nneɣ, ma yella d win ur nessin ara, qqaren-as ignare neɣ ignorant. Mačči kif kif. Netta nekkni ɣur-neɣ, win akkenni yessnen kan timetti-ines d wayen yellan deg-s, neḥseb-it amzun ur yessin ara. Aɣbel ameqqran deg wannect-agi irkelli, ssawḍen-aɣ ayen akk i d aɣ-d-izzin, mačči d yiwen, mačči d sin, yakk tiɣermiwin i d aɣ-d-izzin, ssawḍen-aɣ armi d nekkni i iḥeqqren iman-nneɣ. C'est un concept, nettuɣal-d fell-as yal tikkelt, ayen umi qqaren la haine de soi, karuh n yiman, Newweḍ armi nekni nuɣal d nekni i d-iqqaren d acu yellan deg-s, d acu akka, s akka tessiweḍ, d acu ara txedmeḍ yes. Ɣas ur turiḍ ara yes aggur, ad tiliḍ d keččini, ad tiliḍ d keččini. Axaṭer ma yella nuɣal s aseklu-nni yesɛan iẓuran, ma yella tesɛiḍ iẓuran, ad izzegzew yifer-ik. Sin akin tajmaɛt, d acu-tt ɣur-s? Tajmaɛt tazwara di taddart, d amkan ideg ttemlilin medden, ideg ttemlilin yergazen. Axaṭer tiyawin sɛant ula nitenti tajmaɛt-nsent, attan di tala. L'organisation sociale, akken i tga taddart n Leqbayel, tilawin ad mlilent di tala, irgazen ad mlilen di tejmaɛt. Tajmaɛt sin akin, tazwara, c'est un lieu de socialisation. Mkul yiwen ad yaf amkan-is di tmetti daxel n tejmaɛt. Ad iẓer iman-is d acu-t. Akka d-yenna Mass Kenzi, ama taqsiṭ n ṣṣef, wid yellan nekkini, wid ddiɣ, sin akin wigad-nni d-ddiɣ, d acu n wemkan ṭṭfeɣ gar-asen. Ça, c'est l'aspect de socialisation. Lameɛna ugar n wannect-nni, d amkan ideg ttissinen medden. Amek ad d-nessukkes tikti-agi? Ma ad d-ddmeḍ iqqar-ak, asmi d-ini-ak tura mi kfant tejmuyaɛ, ini-ak d imi d-uriɣ adlis-agi tura. I Muḥend Azwaw. Imi kfant tejmuyaɛ-nni, uriɣ-awen-d adlis. Ayen akken yellan zik di tejmuyaɛ, rriɣ-t-id s yidlisen. Deg yidlisen d tamussni i yellan. Di tejmaɛt d tamussni i yellan. Tella tmussni, yella usiweḍ-nni n tmussni seg umeqqran s ameẓyan. Imi di tejmaɛt ttemlilin-d akk yergazen n taddart, ttemlilin-d warrac n taddart, yal wa ad yerfed ɣef wayeḍ, yal wa ad yelmed ɣer wayeḍ. Sin akin, ad nini d amussnaw Dda Lmulud, oui, d amussnaw, axaṭer yessen timetti-ines, axaṭer yeẓra acu yellan deg-s, axaṭer yessen akk timussniwin tiqdimin, ladɣa ad tent-naf deg wayen akk d-nnan imezwura, i d aɣ-d-yessaweḍ netta. Lameɛna daɣen, c'est un intellectuel s unamek-agi n tura. Axaṭer d acu d win yeɣran? Win yeɣran mačči d win yessen ad d-iddem ad yaru, neɣ ad d-iddem ad iɣer tiwerqet. Ḥemmleɣ awal-nni qqarent akken temɣarin zik, ad k-iniɣ a mmi, senṭeq-iyi-d tabrat-agi. Senṭeq-itt-id. Ini-as ad tenṭeq. Tura, lamana-ines ad tenṭeq, senṭeq-itt-id. Mačči d kan win d-issenṭaqen tiwriqin i yeɣran. Win yeɣran d win immalen iberdan i wiyaḍ. Qqaren l'intellectuel dit, yeqqar-d. L'intellectuel se dit, yeqqar-d ayen yellan deg-s. Lameɛna ayen yellan deg-s, yella s ayla-s. Ayla-s, wigad s-yettilin, wigad i d-yettidir, at taddart-is, at wedrum-is, at lɛerc-is, widen akk yeqqar-d ayen yellan deg-sen. Il dit les siens. Il dit, il se dit, il dit les siens. Annect-nni akk, ad t-naf di l'intellectuel, axaṭer ma yella win yeɣran ur d-yewwi ara taḥjurt-is, ad d-yettekki di lebni n tmetti-nni ideg yella, taɣuri-s yif-itt wulac. Am qqaren akken ifkalitus, mbeɛd i tara tili, am yir ttejra, xaṭer. Netta yeɣra, nniɣ-awen iruḥ, yeɣra tarumit, ad nuɣal s igenni, yuɣal-d armi d axxam, i wakken ad d-imeslay ɣef wayen yellan ɣur-s, i wakken ad d-yini medden, neɣ la fameuse haine de soi, i wakken ad d-yini medden ayen akken i sɛiɣ d leqder, ziɣ ulac-it. Ziɣ ula d nekkni am kenwi. Ziɣ ayen tesɛam nesɛa-t. Tamedyazt, qqaren si zik, wwḍen yiwen lweqt akken i d la définition de la littérature, qqaren-ak tasekla d ayen yettwarun. Am akken ayen nnan medden mačči d tasekla, armi d asmi d-wwḍen, ama aṭas imussuten akkagi ladɣa la négritude, asmi d ak-qqaren xaṭi, ayen d-nnan yegduden-agi ur nuri ara, ula d ayen d-nnan wid n tasekla, imi ama d timucuha-nni yuran, akk tigad qqaren medden yiwen-nsent, ama d tinfusin-nni, tinfusin neɣ timucuha, neɣ tinqisin, les fables, d ayen yellan deg wayen yura La Fontaine, i yellan di tmucuha ideg i d-nessenṭaq iɣersiwen neɣ imɣan neɣ tiɣawsiwin, d ayen yellan deg usefra n wigad yuran, aṭas, aṭas i yexdem ladɣa Ɛebdennur Ɛebdeslam, i yexdem yiwen, mačči d acekkaṛ, mais d aserwes i yexdem gar wayen yura Baudelaire d tmeddurt n Si Mḥend U Mḥend. Am akken-nni, ixdem-d un parallèle gar sin-agi, ziɣ ayen yellan yura ɣer wigi, i yellan ɣur-neɣ, ɣas ma yella nekkni ur t-nuri ara. Donc, ma yella ɣef wayen d-ijmeɛ en tant que collecteur de patrimoine, ma yella d amsuqel, le traducteur, ayen akk i d-yessuqel si tefransist ar teqbaylit, ma yella d ayen akk i yexdem i tmaziɣt, i wakken ad d-tɛawed ad d-tlal la renaissance n tmaziɣt, ma yella ɣef annect-nni akk, mačči kan yuklal i wakken ass-agi ad d-nemmekti tudert n Dda Lmulud, mačči tamettant-is. Tamettant-is, c'est un événement malheureux, mais ɣas akken, ɣas di tmettant, yesmektay-aɣ-d iḥeqqa ata wayen yellan, ata wayen xedmeɣ. Sin akin, nekkni ass-agi ma ad nemmekti, smeḥ-iyi a Mass Meḥmud, di dqiqa kan taneggarut, ma ad nemmekti akka kan, neqqim ad nemmekti, i wakken ad d-nini wway-gar-aneɣ, wissen ayen akken i d aɣ-d-yenna di tebrat-nni ma yewweḍ-aɣ-d. Sin akin, awal n taggara n tidet, ma tebɣam ad s-nerr tajmilt i Dda Lmulud, ma tebɣam ad s-terrem tajmilt, ladɣa kenwi ay imecṭaḥ, nadit tabrat i Uzwaw, ɣret-tt. Ɣret-tt wway-gar-awen, ɣret-tt kenwi d uselmad-nwen. Wiyaḍ, ulac tajmilt i nezmer ad tt-nerr i umaru annect n tɣuri n wayen i d aɣ-d-yeǧǧa. Ma yella neɣra ayen i d-yura, wellah awal adlis-nni yenna-yas Ccix Muḥend, wellah d udi n tament, ur teqqareḍ ṣṣbeḥ meddi ma terwiḍ s tɣuri. Axaṭer taqbaylit taqurant, taqbaylit-nneɣ i d-yettmeslayen s tmuɣli nniḍen. Akka i d-ttmektiɣ Mass Ɛli Ḥmed, lawliya-nni la ttilin, ha-ten deg udrar ɛussen, s wallen inudan tamurt, s uḍar ur tt-id-ɛfisen, s ifer n tagut ɣef wulawen i tt-id-sɣaten, ini-as Ccix ur d-qqaret ara akken. Ini-as qqaret-as lawliya-nni la ttilin, ha-ten di tuddar raqen, ay imjuhad ɣef leɛyal widak yettaǧwen nefqen, seččen leḥbab d imawlan, ifen lḥeǧǧaǧ icewwqen. Win ixedmen ɣef wayla-s, am win ixedmen ɣef yidles-ines, am win ixedmen ɣef tmeslayt-ines, am win ixedmen ɣef wayen akk i d-ǧǧan imezwura-ines, yif lḥeǧǧaǧ icewwqen. Tanemmirt imi tefka tameẓẓuɣt, tḥazi.